ingafika emazantsi enhliziyo zenkokheli zethu ngoba ithemba lethu belikuni ithemba lethu kodwa sizibona ngoku kufuneka sigcwale izitrato sinenkokheli. Simi kule ndawo ke sisithi abantu abakwelizwe ngokungekho semthethweni mabahambe. Sinento kokela uba ingaba ngahamba bonke babuye ngokutsha ngoba ii-officials, the government officials ezikhoyo apha, akhona amapolisa asifeyilile. uHome Affairs bekufanele lapha, I think ukhona usifeyilile ngothengisa ngepermits. Umasipala usifeyilile ngothengisa ngepermits ewazi umthetho iClear Immigration Act. Kodwa overrule yonke loo nto leyo ngoba yona nto iphambili oyibonayo liphambi. Sikule ndawo ke sithi Premier ngawuke nawe usibizile inkokheli uPremier wase-KZN wahlala nazo phansi. Kuyasetyenzwa nguDuru Bhensu, urhulumente usebenzisana nabo ukukhupha abantu bokufika ngokungekho semthethweni. Ubalekelwa kweli lethu ziyintambo yofela amahashi sileli phondo. Asizuyivuma ke loo nto. Yiyo le nto sithi ke ngoku sizawuthatha lo msebenzi ofanele wenziwa zii-officials siwuzise kuwe njengoba sizile nale memorandum. Size apha ke kuba kudala simane sithetha nezinye iinkokheli zethu o-Princess Faku nabanye ke abakufitshane. Saqonda masize apha ke ngoku kuPremier wethu sizova i-response kaPremier wethu and then siyayidinga mani ukuze kuthi kufika le 30 kaJuni abe uPremier wethu enento ayenzayo. And sicela ke ngoku kuzo zonke ii-officials zethu xa zi-acta according ezi zinto ze-Immigration Act zethu kubekho imedia that will cover so that nathi siyazi ukuba kuyaqhutyeka kuyenziwa. Not simane sifumana nje uba kuthiwa hayi sikungenwe phaa kwafumana abantu abayi-50 kwafumana ii-drugs zendoda. Sifuna imedia ikhavarishe yonke yabona nto ezokoomadlanga commission kufuneka yenziwe nalapha. Siyibone sifuna loo nto sibone uba kuyasetyenzwa nyhani nezinto besizikrokrokela nezinto sinikhomba kuzo because abantu abathengisa ii-drugs balapha phakathi kwethu siyabazi. Yiyo le nto siza kuyo senzela into ethi singalwi nabo sophula umthetho kodwa ibe nini abalwa nabo ngokomthetho ukuze kungathiwa si-xenophobic. Siyabulela. But our municipalities, Premier, they keep on giving it to foreign nationals. We don't hate foreign nationals, but we firm in saying, as Zimbabwe, is small business reserved for Zimbabweans, like all these countries Zimbabwe are. But the opposite is when it cannot be we have political elected leaders like a Premier and a executive authority. But you sit down, Premier, abandon my about laws of foreigners, legal or illegal. They don't have the right, Premier, of something to own businesses. Those businesses should be owned by South Africans. You request you to Premier League, we encourage the Omaspala Bako, Mabake implement the executive authority abanayo to give business to South Africans. All small business should be owned by South Africans. We don't compromise on that because ukhona la nto kuthiwa yi-citizen arrest. Ananobe beyilibele naxa isithi asinalo ilungelo okanye ii-advisors zakhe akhange ke zihlale naye phantsi ziphinde simkhumbuze. Sinelungelo lipheleleyo as per section 42.1 ukuba masenze laa nto kuthiwa i-citizen arrest and then sibize abo basemagunyeni wokwenza njalo ngoba mna kuleya yami i-community Premier ndibe unfortunate noba beniyibonile kwi-social media yokuba ndide ndibhace ngenxa yotshiselwa ikhaya zii-foreigners but ndisame ndithi andibuyi ngapha ngoba laa nto ayincedisi yoba ndibuye umva. Ndikhumbula kakuhle uba phaa emzabalazweni kuthiwa idumama ibe ngaphambili noba ndingacasha phi ulazethu nakwezi social media ulazethu uyakhwazwa phaa zii-foreigners zithi siyakwazi sihlale zithi thaca nepicture yam ubonakalisa nyani into yoba bayandazi. Xa kunamhlanje phaa ekhaya nayo ibhedi yolala kandifikele ndibhacile ke Premier ndihlala phaa esithubeni kwisikhokhelo senu. I was so disappointed nguformer mphathi wam nguPrincess Faku. She stood in the podium what in her presence soze iCalifornia iphinde operate 2 days down the line yaphinda ya-operate futhi ke bendimthele ngqa into yoba umatshela bani yena uzawufundela abani imemorandum besithi mandidlule nje kuloo ndawo uba sizi-targets nje usibona apha.
waqala ngo-1985 ukwenza ibhizinesi i-photographic yalapha eMonti. Kodwa uhlobo endihambe ngalo nohlobo endenze ngalo izinto ezininzi ebekufanele uba ndibe kanti ndikwibhizinesi engenhla kungona ndiye ndacinezelwa ngabantu okanye ngabaphathi abaphethe ibhizinesi. Sakhutshwa eMdantsane emall leli yayiLenox building, sakhutshwelwa ngaphandle ngenxa yabantu bokufika phaya bayi-3, 4, 5 bonke abantu abaphaya ngabantu bangaphandle. Siyayicela lo meko, abantu bayakhala, nam njengoba nje ndiyakhutshwa nje ndingubhalansi, ndifana nonobhalansi, ndihleli kunye nonobhalansi phaa ngaphandle ndiyanetha. So ndizama ukuthi isikhalo sabantu abakwibhizinesi bonke bayafuna uncedo kakhulu. Baninzi awukuba abanidi into, bayinidi ibhizinesi but bayacinizelwa and then bayathukwa ngabantu bangaphandle. Siyasicela eso sicelo eso into yokuba ngaske sivakale ndizomela ilizwe lonke lalapha e-Eastern Cape. Enkosi. Silapha ke tata wethu sizise le memorandum. Siyimatch and match sihamba nabahlali kunye nezinye stakeholders esinazo. Ifundeka kanje ke le memorandum. Memorandum to the Premier of Eastern Cape. Subject: demand for enforcement municipal bylaws and immigration laws regarding unregistered businesses and illegal immigrants. To the Honorable Premier of Eastern Cape. Yours Excellency, we the undersigned citizens and registered community movements of the Eastern Cape assembled okokuqala mandibulele into yokokuba nithi xa nenza isicelo semarch nithi nizawukwenza i-peaceful march ibe peaceful nyhani. Balulekile ke loo nto ingqinelana nala mazwi enu obuthandazwe kuba asifuni ke sithi xa sikhalazela enye into simoshe into ekhoyo. Siprotecte le nto sinayo, sakhe phezu kwayo, silungise ingxaki. Mandiyamkele le petition ngezandla ezingenamkhinkqi kuba le petition ithetha izinto ezidla umzi. Ezi zinto zikhankanywa apha kule petition yenu mhlawumbi ngaphambili zizinto ezicacileyo kwaye zizinto esijongene nazo ngengxaki esijongene nazo kweli lizwe. Ingxaki ke zeli lizwe na uzazi nani okokuba zimbaxa okwamanxeba empawu, kodwa sizama uqubisana nazo ngokokuba sizibona zivela ngokuvela. Ukuprotesta kwabantu apha eMzantsi Afrika kukumgaqo siseko. That's why nizawuprotesta nivunyelwe nihambe niyoprotesta kwindawo enifuna iya kuyo. Nam ndiyeke ingxaki ndishiye intlanganiso ebendikuyo phaa eMonti enkulu ka-Eskom exoxa ngophuhliso lwase-Eastern Cape ebize zonke i-small businesses ezisebenza kwesa space ziphaa kulaa ndawo. Bendizawuba nentlanganiso ngo-2 kuba bekuthiwe nabalapha ngo-12 nabatyali zimali. Yabona beke ndaphuma ke kancinci ke bakhona abathetha izinto zabo ndiyokhangela abatyali izimali kuba sifuna ubona iifactory zaseGcuwa zivuliwe, sifuna ubona uvula indlela isebenza, iKomani, iSomerset, Fort Jackson, Dimbaza zonke zisebenza. Kodwa ndikhathazekile xa bendihlangene nomnye umuntu ongusomashishini kwintlanganiso yoosomashishini esithi nina eSouth Africa nizino-fabric, nigxotha abantu. Endilishwa ke ngoleloko babatyala izimali uninzi lwabo asingobantu balapha bokuhlala, ngabantu abasuka kumazwe ngamazwe kuba sibacela ezoncedisa imeko yethu. Siyayicacisa ke le meko uba iSouth Africa ayikho xenophobic, soze ibe xenophobic. Ineengxaki zayo njengelizwe lonke. Onke kamazwe aphantsi kwesikhokelo sehlabathi okanye i-United Nations anemiqathango ayimiselweyo asebenza phantsi kwayo ngeenjongo zokwakha ihlabathi, not bakwakhiwe nje ilizwe lithile. Nathi ke siMzantsi Afrika sizi-signatories kwi-accord nge-accord ezikhoyo ezilawula ihlabathi phaya. Lo mcimbi ke wexenophobia asinawo apha eSouth Africa, kodwa abantu baseSouth Africa bakhalazela izinto ezibatyayo.
and sifuna itolikwe ke loo nto ngolo hlobo into okokuba ayiyo-xenophobic attack, yinto okokuba bareyisa ezinto ezifanelekileyo. Upresident uthethile, angaba uyishile nje le ndawo mhlawumbi ngaphambili uyithethayo yokokuba abantu banalo ilungelo. Iyenziwa loo nto practical nsuke ezilalini. Ezilalini umntu owonileyo siyambamba, sinqandane, singathatheli umthetho ezandleni zethu, sibiza amapolisa azowuthatha umntu owonileyo. Yile nto ithethwa ke ngomgaqo-seko ke leyo. Xa kuthiwa makungathathelwa umthetho ezandleni kulungiselelwe into yokuba ilizwe lethu njengelizwe lomthetho, yonke into masiyenze ngokusemthethweni, sikhusele isidima selizwe lethu. Kuba uzawuthi uyofuna abatyali izimali, ufike kuthiwe phaa hayi nina ni-xenophobic, asizuyofaka mali phaya, asizuyothini. Sibe ilizwe lisebenza lonke. Ubona umzekelo ngoku, uba kuyaliwa phaa kulaa ndawo kuthiwa si-Strait of Hormuz, ungacimbi kude xa uyibona e-TV nasereyidweni ithethwa laa ndawo ingase-Iran ekuliwa kuyo phaya. Ukuma kwezaa nqanawe, ukuma kwe-economy kwihlabathi lonke, uzoyibona wena xa ubheke egaraji ubunemoto. Xa ufika phaa egaraji ufika ipetroli okanye idizili inyuke yabheka phezulu, kube ngona uyiqondayo into yoba heyi, bendingayazi laa mfazwe yenziwa phaya into yokokuba iyandichaphazela. So ezi zinto ndizithetha, onke amazwe anemithetho yawo. Urhulumente ukunye nani ngokupheleleyo njengopresident ebeyicacisa into yoba xa kusithiwa illegal, into illegal befana siyixoxe noyixoxa i-illegal. Ndiyayithanda ke le consistency njengoba nithetha nani into yokokuba nimatshele into yokokuba abantu aba-illegal eMzantsi Afrika noko babekwe kwindawo efanelekileyo, bagoduke njalo njalo. Baninzi abantu baseSouth Africa abakumazwe ngamazwe ehlabathi, abanye kuthiwa ngoba bazawugxothwa kumanye amazwe ngenxa yezimeko nezintshukumo sizenzayo. Uba ba-illegal kuloo mazwe bazawuhlelwa yiloo nto, kuba amazwe anemithetho yawo. Nathi ke sithe masiqinise loo mthetho okumila kunjalo. Ukhona, akuba umthetho awukho kwa-Home Affairs, akuba azikho ezinto. Neento sizithethayo zamagosa neentontoni eziripotwayo yintlungu yokuhlukunyezwa nje kwesystem karhulumente. Yile ke ngoku upresident ebeyi-adresa into yokokuba national, nanku umkhombandlela, sizawulandela le meko ukuqinisekisa uba siyakulinda. Amapolisa niwabonayo baninzi abantu ababanjiweyo apha eSouth Africa, ingakumbi kwezi nyanga zimbalwa zigqithileyo, bebanjelwa ukuba lapha illegal. Abanye ngoku recently bebebanjwa apha eMonti. A few weeks ago we had more than 1,000 yabantu ababanjweyo abagcinelwe uba bagoduswe. Because xa ubanjwe ukwelinye ilizwe ngokungekho mthethweni, asikho esinye isigwebo ngaphandle kwesigwebo sobagoduka. Uba uyeza kwelo lizwe uze ngokusemthethweni. So iSouth Africa yenza into yayo, nani anitoyitoyeli into engekhoyo, nitoyitoyela into eyenziwa kumazwe ngamazwe. Nobuya kwelinye ilizwe unikwa ivisa, kuthiwe uzawuhlala iveki ngokweprogram yakho, kuthiwa uzawuthi wawugqiba upakishe umthwalo wakho. Nobuye ucela abatyali izimali, nobuye kwingqungquthela ekhoyo, ingumthetho umile. So le nto ethi ke illegal befaba siyixoxe noyixoxa, namapolisa ayayazi kumthetho abalawulwa ngawo into yoba into e-illegal yinto yamapolisa. Amapolisa afuneka loo nto ayilungisele, ayasebenza ngamapolisa. Mhlawumbi le nto ibithethwa ngubhuti apha ethi makubekho ii-TV, makubekho ii-stakeholders, sekuthiwe xa kubanjwa aba bantu babonwe ngabantu bonke abayabanjwa. Mhlawumbi ngamapolisa azawuyinyusa loo mgangatho lowo we-publication. Kodwa sisebenzela ukuba silikline ilizwe lethu. Ingxaki into ye-drugs, ingxaki into ye-drugs. Ii-drugs zihlukumeza bonke abantu, nabazali nabantwana bethu sonke. Akukho nomnye umntu ongachaphazelekiyo kwimeko ye-drugs. Noba sizawuthi ii-drugs zifike nee-foreign nationals, whether zi-legal okanye zi-illegal, abantu bethu sebeyinxalenye yazo njengoba benikhankanya apho ngokuyazi kwenu. Yinto efuneka siyilwile ke leyo, siyilwa sisonke, sibambisene, siyi-society. So ukwamkela kwethu ke le petition yenu kukuthi le nto upresident ebeyidakanca ne-interministerial committee ekhokelwa ngoominister abaphaa kwi-security cluster, ukuqinisekisa uba ziya-athendwa ezi zinto. Mhlawumbi bezi-athendwa ngepace engakhuthaziyo, kodwa ngoku ngenxa yokuphakama kwenu naphakamisa ilizwi makukhawulezwe. Kumazwe ngamazwe onke amathuba emisebenzi ayakwazi ukukhethwa abekelwe abantu belizwe. Njengoosomashishini
zikhona izinto nyanisweni ebefaba azenziwa ngabantu abasuka kumazwe avela ngaphandle kuba umuntu ozelizweni elingelo lakhe uza ngezizathu ii-economies ezininzi eziphucukileyo ezinkulu ko-Europe ziphuculwe ngabantu abangengo base-Europe kuba kwanje kuyokhangelwa umuntu onesakhono esingekhoyo apha aziswe apha ngenjongo zokuphuhlisa le ndawo idevelophe onke la mazwe nabonayo no-China namanye enza kwalo hlobo kule ndawo uhleli kuyo mna ndizibuza umbuzo xa ndifika eChina into yoba abantu baseChina bayishiyela ntoni eChina xa ndiyijonga ingathi lilizwe lobusi ndibona indlela edivelopha ngayo kodwa bayayishiya abantu baseChina iChina bayokhangela amanye amathuba okudivelopha nokuphila ngenjongo zokokuba sincedisane wonke umuntu afumana amathuba omsebenzi kodwa loo nto mayenziwe legally. Siyavana nani ke kuloo nto kokuba yonke le nto niyiphakamisayo yinto efuneka siyilandele. So ndiyayamkela le petition yenu futhi le petition yenu iya-adresswa nationally ndizayigqithisa nam ndiyise kumongameli kodwa ezifanele thina apha we will attend them immediately as a province and follow through siqinisekise into yokokuba sisebenza sonke step by step. If funeka kukho intlanganiso nani niziinkokheli zange intlanganiso siyale apha uba bendifumene isicelo sentlanganiso ibiza kwenzeka loo nto ngaphandle kwentandabuzo akukho nento eyingxaki ngaloo nto kodwa uba ngaba kukho nto etshoyo yesicelo andinawuphazamisa kodwa ke kubalulekile uba ndihlale nani phantsi simamele kakuhle siziprosese izinto based on that petition enisinike yona namhlanje. Siyayamkela ke le petition yazini into yokokuba sikunye nani siyinxalenye yenu as long as sisebenza kunye sisebenza ngomthetho silandela umthetho sihlonipha amalungelo abantu kuba amalungelo abantu ayisiyonto yethu sedwa qha apha eSouth Africa. I-United Nations ihleli pha eMelika ijonge few months ago i-United Nations ikhuphe i-statement nge-office ka-Secretary General ngapha e-United Nations ku-insinuate-wa le nto inento kwenza ne-xenophobia. Uyabona ke kuyo yonke ke le nto ilishwa layo it's black against black violence, it's Africa against Africans. That's why it is bad khona amaxesha amaninzi abantu abamhlophe akho mntu uthetha ngabo abalapha sibazi nabo abangapha aba-illegal abahleliyo kwezi ndawo sikuzo. So but sithi wonke umuntu o-illegal can't be here in South Africa. Wonke umuntu o-illegal nomuntu orun ibhizinesi engenamvume yokurun ibhizinesi that cannot be accepted. Yiyo le nto besirane iprogram ngala department kamama uStella Ndabeni andimazi baye beyivele into bafuneka belapha apho bekubhaliswa khona ezilokishini nasezilalini zonke ivenkile kuba sifuna uyazi ivenkile ekhoyo uba yekabani isebenza njani siqinisekise into yokokuba ilandela imithetho nemigaqo. Ndiyayamkela le petition and izayilandela le petition uba funeka sinentlanganiso yoyiprocessa sawuconducta ii-conduct zenu zikhona sikwazi uhlala nani phantsi siye umgca nomgca siyiqinisekise ngaloo nto. So siyavana ke kuloo nto. Ngabahlali balapha e-Eastern Cape ke sihamba nabo siyi-march and march nezinye civic organisation esinazo ke besihamba nazo besindwendwele ke indlu yePremier apha e-Eastern Cape ephethe ke amasebe onke simndwendwele lamalunga nemiba ke ephathelana ke nabantu bangaphandle abakweli ngaphandle komthetho ukuba benisebenza bene-shops benento yonke ebengafanele babanayo apha eSouth Africa. And I can see you respond to Ulani Premiers. We've got that on again. You're in inani ziva kanjani with the response ka Premier? Ndingase nditsho ngathi sisaziva ukusonwabile kodwa sizokonwaba kakhulu emveni kwale 48 hours simnikeze yona xa sesiphendula kwimiba yonke sithe sayibeka kula memorandum esimnikeza yona. Usiphendule kakuhle futhi wasinika nethemba lento okubana kusukela ngoku thina singabahlali kakhulukazi thina bemanje bebesukume phansi sizawuthi sithathele ingqalelo siyibone into esiyenza e-Eastern Cape xa sisithi sicela amapolisa endaweni ethile kukhona indawo ethile ne-drugs khona indawo ethile bazawusukuma bayenze loo nto baye kunyalaliso lahlobo besikade sifike bangafuni ukwenza umsebenzi. Khuluwa ndikuvile wena uxolisa, you've got a lot of followers on social media about your utterances with the Premier and ndabona naye ngathi happy with leyo into. Just give us why uzoxolisa now.
Maniqale apha tata. Lisiko lidala linenqayi into yokubana ngaba ii-illegal foreigners zenza yonke into kunothanda. They are selling drugs, bathengisa drugs ngathi bathengisa isweet, ilekese. It is a normal thing to them. Sister bethu, they are doing prostitutions and baphethwe ngabo ngesandla. Umzekelo bekho icase yomntana ngokwentombazana bekhangelwa because of uthengisa abantwana abangamantombazana balapha eSouth Africa ephethwe ngumuntu waseNigeria, uyayiva. So the reason why ke undibone ndicela uxolo kuPremier because uthe kum ethetha, I felt like akastiki kule point size ngayo, uyayiva. So I was like no, kaloku suyishiya ipoint into yobana size nge-illegal foreigners, susixelela ngento business and all that. Don't miss the point of why we are here. Uyayibona wathi into yobana ngaba andifuni into engasimilo and all that. Uthe xa esitsho ndaqonda uba i-age group katata, so I felt like apologizing but ndatsho kuye directly sane dialogue into yobana ngaba I'm saying sorry because I feel like you are being disrespected. That's the reason why usitsho, but you need to understand that we are angry. We are a walking wounded generation. Kubuhlungu ezinhliziyweni zethu because we feel like we've been crying and we are not being heard. Even ulanduka umama lo wase BCM Princess Faku uzamile wenza ngathi uyasiphendula asiphenduleke. That's my cry because siya act apha kuthiwe ogqiba kubuya. So I felt like it's time for them to listen to us, nothi thina simamele bona mabasimamele and respond because kwezi ndawo bakuzo babekwe sithi they are there to fight for us, they are there to protect for us, they are mothers and fathers of the nation, not into yobana ngabasisabotage. March on March 30th is approaching. Communities, their activator. Tanzania, there is a march on 17, on the 14th next week, and there are a lot of activities that are happening at Pondweni. And what do you promise to Abantu Base Eastern Cape? And what are you saying to Abantu Base Eastern Cape about the 30th? All I can say when I'm singabantu be-march and march apha e-Eastern Cape, ngazo zonke ezi march sizenzayo sizama ukubonalisa umfutho kakhulukazi singulutsha lasemzantsi. Sizama ukubonalisa umfutho wokudikwa ukukhathala into eyenzekayo emzantsi. Ngoba sizoba nole march eMdantsane, sibe ne-march ezoba sengqeleni nge-22. Zonke ezo march zabe zikhona kuthiwa yi-march and march ukwenzela uba kulwe lo mba. Ndingase ndithi i-30th ndizakucela lutsha lase-Eastern Cape niphakame nifane nathi nilwe le nto siyilwayo, noba umntu ungene engakayazi sizamfaka endleleni kodwa uyabona uba kunakela apha phandle. Uyakubona into okokubana ilizwe akuselilwe langaphambili. And eyona nto endifuna ukuyibeka into okokubana asenzi ngokokuba asazi into xa sisithi illegal immigrant engafanelanga bazilapha. Senza ngokokuthetha kotata wethu ongumongameli 2019 ezaba ngupresident wayikhankanya indawo ethi ukungena kwami kubupresidentini ndiyawuqala nge-illegal immigrant. Ngokubona we are enforcing that into yokokubana laa nto wawusithembise yona sisayikhumbula.